Hello guys, jotono lamsok. Tabuke ang cake na ni bagay bazar sokpajak. Bazar sokpai kheno iko dolawai malai ri paina ni hane kisa berai tongmani. Ke bazar ni nogo phai cake rok tubi phai kyang. Cake tubi phai male lama hemen bagay cake sa nosto ngai thangsiu. Hingga tabuk direct question of by serang sowiya video to claim malia lama hamini bagai cake rong matangka ge birthday panda sengkha jotono phaya suklaija te pastor bo kogro saitong wafru ge borok kabang mani bagang pongni kogro nong khanari malia tamni ge kok se jotono kok salai mani bagai bini khorang mitaka ge tabuk ge birthday khlaini ni bagai suri rok paile kha ge seng tabuk ge cake rana ni bagai kok salai tonglayo ge yang ge bai be kong asukjak gesaro ge to mamuni asukjak white hamradi ni pastor sai dongo ge kumui tin barawai paikha seraiba ko 3 বছর কমপ্লিট nang khatabo abono phatrena ni bagi salai dongo ta ke phatrena ringyang ni tonglai khata ya sanas phatre den gang te sao herok ringya ba Gabono patri mayangge jotono salai muni tonglai kha ge olokhe angbo buskang ajujak patri rimase pura ani bokrogos kalai thangmusu yang tola tei sedi sung kaba geba muni laikha habono ge furki ko phati oi waisna ani gana mong ses pura kalai ke sakai ke tus thalia tolas kalai baisyo pura ge cake rok labai laikhe ko ai cake ra phasing ke to thalia ke batao cake rok labai kha ke bini papa no sekang se tugui jari su sam tuk nai ni mase bin papa no tugui su mamuni ge cake rok labai bo tugui rok sare kha ge tabu ke jotono no yang kisi serai rong tugui sare di enai sang salai dong ke belai no borok tong thok laija khaike no tong thok manai tong thong tai bong no kungo hamri manai tong thong kaider bong te hamri ko plong khlai tong thong yang ko serai rok buskang ko kabang ma suk laija tau ke bini bai laisa thangka lachi jago bawa kini tabu ke bin ke yapri no tugui dongo bo ko ke tabu ke han hai bai ke grawoi yang buskang ni serai rong no cari ni bagai rai dongo tau ki cake rok bono senai matong so angke te bai song ke basamung khai jong mani bagai ki ko tabu ki hiliri tongo bono mai chai thangnai rok bai mamuni achuk laijak yang borokhe bachai tai kumuni biniyar kumui bai ke borok kisa party khlai tonglayo angno kothana sikang borok bai malai phaimani bagai bang kisi sam video khlai ti phekya tai borok belai khino
tongthoklaijak khe achuklai tongnai. Next day ni vlog samung nanggai ang ani dolni nogo thangmani mulai bethai khagai talang dihinai mulai bethai khagai dong jethi bai khe ge khakli tinyo satung butung mani kisi sahanyo video khlaina rakha kita bukan mulai bethai ro khagbai nogo phai dong ko asusaman ka phaisa kai si baraka. Bye bye.